Lauao Sinasina, po asongafua o vaiaso taitasi, aua nei emisia. Te whatala whātu Samoa le vanga le fiafi, ina ua mai a fo iniso whea matiute, sa whenga Yesu tātou atunu, a le whaua o mai teimi o le tātou pokalame, ia o le Lauao Sinasina, e pe ona mai mō mai Yesu tātou atunu, ia fiafi o songafua taitasi, i fia whaelo atu, ia o lewa mama whatatu, ia male tina ia Mele Posē Tanuvasa, ia olo au mau i le atunu o New Zealand, ia i le nofuanga o Neipia, ia ai o le atu na tu lava noa whatala whatu ia te oel tina i le vanga la fiafi marose fo moa. Ia whamalo fo i sau noa i lau sunga i le li a wao. Pia na ia ni mawhtanga. Ia, le mai moa le atunu, ia me se fo ia tarata anua si tātou atunu, mai se au ainga i Samoa e whapea fo ia New Zealand, le atunu olo e mauai. Ai mai ia sau talanga, ia o fea sa e soifua ma e olai tonu si tātou atunu. Ia. Ia whamalo sau ngoe lau sunga le whai polkalame. Oa au, ngō wola mai Samoa i si umu. O mātua, o wha o le ato, tupu ora le ato, ia ma whatu ese o mātua. Ia sa o aonga, ia ele umsikami ngā loa ele aonga ai fia anu e ka whao. Ia o waru loa, o ngofo le whaiwhi au, whai mele mako whaiwhi au ingo ia sofala masa. Ma o waru loa, o ngofo ai ngā. Ia o ngofo foi, wale fia ngofo ai wale anu ka whao ma le. Ia, koe saulo ia o saulo wadu li aonga ia aonga fo ngai sa ngapu ia le ia fai ia uma ia fo le nga aonga wa kel fo fia do ka fao Ma no nga lu ia le ole ma fia wa solo lava ia o si kala wa kule la sunga i fai por kalame. Alo, o le mai tau atu o le sa e whaai umai i sa napu. E se ngā luenga sa e ngā lue i Samoa? Le ai lau sunga. O sa ngapu ngā le alua le aonga i a inga lai e au mawai. Wai koe le fo i a inga i a inga. A inga o luk ki ngā, a inga o luk ka masa, o ngofo i a la inga. Le a inga fo i le ingo i a so u le. E iai fo i ma le ri le o... Le o wau fusi poriko la ko. A inga o manga. Ia e whai ia ua le koe wāru kua ia ua lofa fo i mākua ua akua le wale aingi kangaka. Ia o ngofo ai loa le wale koe anu. I se mea ua ngā le alu e. I uka e alu e. Kia e solfangua e alu e. E la umai le popo ma. Ia le ngā. Ma alu e ka whao solo e alu i o i sa vai. I te elengo le mea waka le ilo ka. Ia o mai ale ngei o wa fai loa mo lo a inga. O fai se o a inga o ki fa pele i ai. Ia fai ale wa o kupu a ele. I fa ko anga wa. Ia fai lo i ka maiki ia e o mai loa wa. Fai lo le kala mai ko inga e kaunga. O mai sua se manguia o whangau. Ia mela le wala nga o mai ngei ma. Al kau sanga la nga mako o mai so le iwa valu. Le iwa valu nga mako o mai a ngei. Ia le ala o mai ala kai mi ngei le o mako o ngofo a yama. Fiola a ya. Tō whia ni lua alo o iei te imi nei? Ia, kusa e koa wha. E koa wha o nilisi mai ka ilenga o ka ilupu e oe kawanga si la whianga oela walanga ke loa oe. Ia, o oela o le ako o sami. Ia ma inge ma oe wha malesi. O ia makala oe makua. Lesi mai ka i makua lai i ngā kai. Ina wa malanga mai i New Zealand, mau ai. E la se
se senga ia te o Lauao mau i Samoa ia mo loa ngai mai fo i New Zealand ma e au mau Whaafikai lava mo le fisiri. E maangai a lava le sau i ngei. Wale ai se uso e alu i uka le manga e alu le kanga koko e. E lele le vao le manga ma. Ia pe wa sau nge ia wanga le wha mi ye. Ma ngofo le fale. Le alu e whainga luenga. O i kasi ate mingo alu e whainga luenga. Ngolo alu e whainga luenga le ap. O au la sa pule. Whakoanga e. Le whainga le apu ma. Ia mela wo inga makua soifua wo makua le olanga. Ia le ala mo fofale. Inga le koi fia. O le ale matua o lo soifua le wa nei tina. Ele Samoa la sunga. O le wa fiku ongo ka sanga. Le wa fiku ongo. Ia yang wali. Ile fa valu. Ola e ai ia nge wa. Ka mo mai nge yaso. Fa ka ia ele lo fa le li manga. Fa mamiang. Ato e foi tata no nga i Samoa e ni me na tupu i Samoa i laso e tau mana tua i nite. Ia se mau mea. Kele mea i kolo ka whanonga ka. Ia wa e ko kele whangaunga ma ko mau kua ngange mau uso. E fei kai la ke au. Pa me o pe o le pepe. E wa e pe o makua. Ia ngalo o fongo fo la vai le sa fe au e faia. Le ngala e pe fu ngale e fei kai me ya ke au. Ia ko e ka i si o ka ma fa me o e pe langa mai ko inga ya ke au. Ia le winga le me le. E pe ya me nga ya ka fia la fo ka fa wan. Ele anu ka fa fo ngale abe ka anu. Ia o fa so mai inga makua ia wa. Wa si ma ko voi ma ngai o ngange ko ai ia la. So i fu mai nga ko ruale ko amali wo pungi. Ina wa e au mau ia tu i New Zealand o fia sa mo moi to ai tau no mai ina wa e malanga mai sa mo. I fa fika ia mo le fesi. Nga mako mai mako ka mai nga ka nei pia. Nga sa mako ka mai ai wa nga sa ia fu ku ngange ma. Sang mo fa ia pela fela ka ia le o i fu ia ngai. Ia a fe wa ia ke wa. O sui fu le o langa i ei o ka le. Ia fa ka lo le fa nga ia ai ko o me so ese sila sanga fo. Ia le la wa ia kai mi ngai o ka Kau susu aku ase si manguia pe a kusai mal fingalo leli. Wa ku lau saunga. Ana ia le tatan loanga le va nga le fiafi. O fea tonu lava o palasi ia pe fatete inga la sa e au mauma e soifua e Samoa i lo lai titi pe ta ia e o lewa e au mau nei New Zealand ia ma e tau tuai ia ele e kalesia o e fia tu te au mau nei New Zealand po Samoa te misa e ia il Samoa nga la sunga o ia wale se me po le adu ka fa wa pa wa me pe nga le adu ka fa ko sa a se upo ngofo ile ainga ia wale ko me fa se fe a wale ko ese me e pa wale me nga le fia adu o ainga wale fo ko a mai ngai me Samoa ia ko ki fo ko yo pe a ku sai la vale male finga nga do le ali fo nga fai ia o la ela vai Samoa nga si ia mako ele ia me se silo ko mako o le loko ka ikilava nga mako ola e ai mga yo mako ia pe ka yange o fai ia o ola e tulanga ia o ko fa fia ba ka ia po felme fia lui ia pe ia le loko nga ka sa wa ia ka ia le ama ke ia e pe la ka va nga ku ka nga la
Ia o ka whaapere ka kei ka iai. Ia ele isi pe au e whai ei fua iai. Ia ole ngā. Ia la ora. O le ala te lua tautua lava ma le tamale ainga ma whanau le e kalesia e whakasa e te mneia. Io e, la no Samoanga. Ia o mea lava ngā o mai ai, lea lava e. Ngā waki ngā e ai awa. Ia mnatu o lai mai mo mai ia se tātou atunu. Ia i Samoa, a mesi foi ia nei o tau ainga foi. Ia i Samoa matunu mau. Ia e mai ia o nea o lo whaanga. Foi se mea tia saunoa ai. Ia o lo whaanga i se o nei o tau ainga. Ia a mesi foi se tātou atunu o Samoa. Lo whaafikai la sunga Samoa. Ia o momoli aku ngai o alofa o Samoa. Ia wale inkanga maku o whanga o kua ngangela ia o makai. Ai o ke alofa ke lea ku lava ia ule ako male kausi male whangau. Ia whapeanga i ainga o lo ia ukale lua ingoa uka. Ai alo lo whakele aku lava ia ngai o ainga. Kua ngalo o kou ia ka ika. Ai me sili whaafikai o maua pele ola male malosi. Ia, haftai te altina, ia ono ole whaapanoa ina o lo taimi. Ia e te talatala e foi. Ia, awaha foi le taimi sa e au maua i Samoa. Ia se ia o mai foi nei taimi, ia ua e au mau matau tua foi tono New Zealand nei. Ia e whaftai tele mo le whaapanoa ina o lo taimi natu, ia ua mai mua Samoa. Mas foi ia nei ainga foi o ta puai ma ngā lue foi tono se tātou atunu. Ia whapea foi ia so se tafal nei lalang ia o lo mai mo mai. Ia ma mo mai foi alo whaanga ia te altina. Ia o wala ai o no whaanga wa mawai. A tai tele mo lo whaanoa ina o lo teimi. Manatu Samoa lea wa mai mo mai. Nei vanga la fiafi. Tātou porkalame ia o le Lauao Sinasina. Tāsoa nei tina ia walawa ia lato tupuanga. Ia ma no whaanga sa au mau. Ia ma soifua ai. Manatu le a whaangata mai i le tātou porkalame. Tātou te whila i fo i stemi o i luma. I le tātou porkalame le vai aso a whanei ia al taim nei ia manuia tele whainga malolonga mai so porkalame whai wal nei aso so whasoifua. Lauao Sinasina, po asonga fua o vai aso taitasi, awa ni emisia.